Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh PM Kisan laga under te Prime Minister para alag alag scheme olai na ase. Etu toh hoile farmers khan karne etu toh hoile bishi benefit laga ekta olai na ase. Farmer khan para kura nai koile toh khabole eku nai. Etu karne etia toh hoile farmer khan logote kam bishi bhal para kuri jabo karne aro kheti toh bhal para kuri jabo karne etia toh agriculture developing nimite poisa toh hoile takhan ke aro bishi barabole laga 2000 dina thaka etu upor te bi aro barabole laga etu kotha bi kuri kena ase. Etu hi nohoi kena toh hoile Dhan Dhanya Krishi koina ekta scheme olai na ase. Etu toh hoile 100 district out of 700 or 800 district thakibo India te, 100 district logote Dhan Dhanya Krishi koina ekta scheme toh olai na ase. Etu toh hoile 100 district logote cover kuri kena kam kuri jabole ase. Yate apni khan ke dikhai di ase, Prime Minister Dhan Dhanya Krishi Yojana koina yate Developing Agri District Program koina etu toh hoile 100 district cover kuribo karne etu toh hoile yojana scheme toh hoile launch kurina ase. Etu karne etia toh hoile etu launch kura meaning toh hoile farmer khan toh hoile aro bhal para developing kuri jabo karne etu toh hoile launch kurina ase. Etu toh hoile kiman pabole ase, ki facility ase, nohole ba ki ki seed khan pabole aro tate ki ki dhalibole ase, etu khan sob pabo aro tate developing karne ki kuribole ase agriculture laga etu upor te etu launch kurina ase. Yate toh hoile Prime Minister Dhan Dhanya Krishi Scheme koina 2025. Etu toh hoile Finance Minister Sitharaman announces PM Dhan Dhanya Krishi Yojana. Etu toh hoile farming khan 100 district koa nishina more than 700 or 800 district thakibo India te. Hoile bi yate 100 district logote cover kuribole la ase. Etu toh hoile the government has launched the PM Dhan Dhanya Krishi Yojana, a new initiative aimed of supporting farmers in 100 regions facing challenges in agriculture koina ase. Etu toh hoile agriculture te initiative kurina 100 region farmers khan logote etu toh hoile launch kurina ase. Etu toh hoile Prime Minister Dhan Dhanya Krishi Yojana koina Finance Minister Sitharaman para toh hoile etu announce kurina ase. Etu toh hoile koa nishina 100 district logote etu toh agriculture development hobo karne etu initiative kura laga etu ase. Etu toh hoile etia kineka etu system toh registration kuribo, etu toh kineka cover kuribo, etu toh kineka kurina loi jabo, etu khan sob toh apni khan ke detail para ami next video te loi ani dibo. Hoile bi aji toh hoile ena launch kurina ase koina apni khan ke etu highlight hisab te dikhai di ase. Aro yate toh hoile PM Dhan Dhanya Krishi Yojana ki highlights koina ase. Yate sob toh apni khan ke dikhai dina ase. Yate screen te bhal para sai lobi. Sob toh scheme ki ase, scheme laga naam, aro launch by, aro beneficiary laga, aro benefit toh ki ase, objective ki ase, target ki ase, launch date ase, registration ase, aro more information sob toh yate apni khan ke detail para screen te dikhai di ase. Etu toh hoile notun scheme farmer khan logote launch kurina ase, Dhan Dhanya Krishi Yojana koina apni khan ke notun update etu dikhai di ase. Etu toh hoile recently February 1 te hua laga ase. Farmer khan logote bhal rasta ekta aro developing etu toh hoile initiative kurina ase. 100 district logote cover kuribole laga ase farmers khan logote. Etu toh hoile koa nishina PM Kisan laga system te agriculture farmer khan logote seed khan dibole aro ki ki kuribole ase etu khan sob toh fertilizer khan etu khan sob toh yate detail para dikhi na ase. Apni khan ke etu bi koi di ase. Etu toh hoile budget 2025 tate PM Dhan Dhanya scheme koi kena etu benefit 1.7 crore farmers logote etu di kena ase. Etu toh hoile check eligibility aro benefit etu sob detail toh apni khan ke yate bi di kena ase. Aro etu kinika system kuribole ase aro etu kinika registration kuribole ase, etu toh hoile apni khan ke next video te loi ani dibo. Hoile bi aji toh apni khan ke launch kura laga update kuri di ase. Koa nishina yate 1.7 crore farmers logote etu toh hoile 100 district under te cover kuri kena kam kuri jabole ase, initiative kurina ase koina apni khan ke etu khobor loi ani di ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more update sai thakibi, thanaka thik.